Alea iacta est. Mens sana in corpore sano. Rara avis. Idem. In vino veritas. Vis comica. Gaudea musigitur. Iubines dum sumus. Tempus fugit. Ecce homo. Veni. Vidi. Vici. Exabrupto. Lapsus linguae. Mea culpa. Errare humanum est. Carpe diem? Ipso facto. Grosso modo. Modus operandi cum laude. Curriculum vitae. Quo vadis? Quid pro quo? Beneplácito. Mutatis mutandis. Eso no es latín. Es español. Del italiano. Eccolo qua. Peccata minuta. Eccoli qua. Eccoli qua. Eccoli qua. Gaudiamus sigitur.